batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, boinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Aijja 8 tarík February 2025. Yiántu onorar muúntu arekbar házir óiyum. Diyan post, yiántu añárar uggwá Molana sábe hontú ainné mallaya. Toi nizottú kilip ekkán ainné de dahá zar, beci gail der hísabe fúni no farir. Sailam ekkená gorí suk añçáiyore. Ó, ibá de asé añárar Rohingyar zibá Thungking hoó, ibáye leikké de post diniyan eriya. Toi beci afsusor hotá, duniyair mazé, keén maincór fua Thungking sáb. Aziya keén maincór fua íba de, eén nami dami, endilla maincé dua gorédde manúic íballa, íbar bafolla. Endilla nami dami uggwá manúic, endilla maincór nati futi fua. Ói baade, aziya eén thaimor mazé zodi endilla post ókkol, endilla statement ókkol nize baze lekédde ói gile, aró nam diyé de Burmese Rohingya Organization UK r. Namó beci dhoóñr. Leikké de January 2025 or mazé. Há, afsus mor bái, boro bái. Keén óibo de hoiddé eriya? Bái, ki bát hozom noó de? Náki ocánti lage de? Náki ferecani lage de? Náki Rohingya koum loi ducmoni nogoillé cánti no lage de? Náki Rohingya koum loiyóre ducmoni nogoillé onora zibá Kiristanottú beton fo, ibá no fo de? Yián ekká sáf goríyore hoi aiccó na. Allar waste, tuáñra endilla ham eén thaimor mazé zodi goródde ói gile, añárar amam báiyain, añárar mastor báiyain, moloi báiyain, mozulum Bangladecór kemor mazé aziya 8 bosór óiye, endilla Arkanor mazé ar lakót dónai falla. Fottí din Mog bagiye Thailand, Malaysia, Bangladec, ikká uikká, ítarattú thiañ loi loiyóre duñrai dedde. Dekór, thaim ibár mazé zodi Ruáingar fiçór uore ettóttót zodi fuñzá tulí dódde ói gile, ettóttót zodi elzam lagodde ói gile, tuáñttú mora noforibó né ki, Thungking sáb? Mootor dhor hoiyóre íba ekfúçoddo nái né ki? Polothíko buzó, bála de asé, dhigiriyó loiyó. Aziya beggín buzí baade, nobuzíta bóli honódin súal noditám. Beggín buzí baade, iín ki lekór? Duniyaye noháñcibó né? Ruáingga koumoré Bormár militheriye endilla Moge miliyóre jenosaid goijjé bóli hoiyóre 2020 mazé ICJ mazé kes tuillé de noné? Onorá beggúne zano de noné, deikkó de noné? Ki hoi tuillé? Ruáingga koumoré, Ruáinggar nosól fúrai felédde jenosaid mani eriya. Eén hoiyóre ICJ mazé tuillé kes. Endilla ICC mazé yó tuillé kes. Endilla iínor baza baza habos ekkán loi Arjentinar mazé yó tuñí nize baze di aiccó goi. Ruáingga koumoré Bormár militheriye Mog loi miliyóre jenosaid gorédde yíanolla kes tuñí nize baze zai zai asé Arjentinar mazé di aiccó goi. Toi ebar tuñí zodi eén hoódde ói gile, Ruáingga koumor ziín dhuwá asé, ARA, ARSA, RSO, uún óilde Ruáinggar dhuwá, dhuwá. Hóraf ók, gom ók. Iínoré zodi Ruáingga kriminal zodi lekódde ói gile, tuáñr sthetmentor mazé, Thungking sáb, tuáñr nizor háte zodi lekódde ói gile, toi Ruáinggattú keén laibó? Duniyaye ki hoibó tuáñre? Fura de asé, Bormár Ruáinggar de asé, organization bóli UK mazé register goijjó. Zaga zaga Ruáinggar nam yían loi loiyóre faida gorór, izzot somman hamor, izzot ó loór, Ruáinggar lidar bóli hoiyóre kúci ací yó gorór, nam ó loór, bála bála de asé, beton ó loór Kiristanottú. Ebar e zagar mazé endilla uggwá manúic ói baade, ze Ruáingga koumolla, Ziyán de asé 1942 óite dóriyoré honó uggwá faáte tiki no fare, kontrol gorí no fare, duniyair hañsé bisar di no fare, duniyair hañsé buzáibolla program ibáre banai no fare, polisi ibáre de asé gorí no zane. E zagar mazé 2016 mazé Arakan Rohingya Salvation Army hoó de ibáye zibá polisi program loiyóre Bormar fura hókumotoré International Criminal Court or mazé, endilla ICJ court or mazé kes tulíbolla fura duniyair dec ókkolore mojbur banai félaiyé. E aziya, e Arakan Rohingya Salvation Army íba óite dóri, aró endilla uggwá duwá zora zura Bangladecót asé de fathi ínoré uddá dóri, Rohingyar kriminal ókkol de asé ín aziya Bormar hókumot loiyóre miliyóre Rohingya koumoré de asé zulum gorér, Mogoré marer, Moge itaráre marer, endilla endilla zodi Rohingyar kriminal buli hoiyóre zodi tuñí Bormar hókumot loi miliyóre endilla endilla ham ín gorór buli hoi zodi lamba gorí lekót dóti gile, aññí hono tuáñr ínoré translate gorí de no. Toi aziya duniyaye ki hoibó? Rohingya koume tuáñlla ki hoibó? Tuáñr de asé ziín niki sódka jariya asé tuáñlla morilé, tuáñr eilla nosololla asé, iín hondilla dibo fán lage. Afsus mor bái, iín goródde ki? Aró leikkódde, hoóde 2016-17 mazé Bormar hókumotor 30 cán gáñthire hoóde mariyóre, felaning hoóde banai diyé hoóde koumoré de asé ki mojbur óiye de, mojbur gorí félai de ki, ba dáibo illa hoóde, foran basai dáibo illa, Arkan sári dibolla. Iín ki lekódde hakkú tui? Iín to beci háñce de hotá. Foóila hoódde ki, 30 cán gáñthire maijjé de yíanolla buli koum dáiye goi. Koum de asé tos sára, gos sára, Arkan sára gorí félaiye en hoilí. Baade abar nisottú zaile hoódde ki, ARA, ARSO, RSO, ARSA, iínoré de asé Bormar hókumotor gulá hísafe estemal goríyoré iín gorédde. Afsus mor bái, aré buzáiyum. Toi duniyaye ziyán sóbut banai no fare, kiyólla sóhi no de tolla buli. Arakan Rohingya Salvation Army military loi millé de yían honó dháttu ekkán sóbut no fa. Kiyólla military r maijjé yar age zettó military dáiye goi, ya Mogoré marer, kiyólla marer de, Moge yó añára Rohingyaré marer de, military yó añára Rohingyaré marer de tolla buli. Tui aziya eçé post or mazé lekódde, hoóde military loi mani Arakan Rohingya Salvation Army de asé mili giyé goi. Ettefakor sáte de asé itará ham gorédde. Afsus mor bái, nizor koumor dhuáñre de asé eilla borbad dibolla kucíc gorédde, endilla arzu lagedde. Tuáñra de asé ziín Europe or mazé nationality loi félaiyo. Bormar immigration or law mazé leká asé de, ziín de asé Bormar decóttu baade oinno decót de asé nationality loiyé, ítara fura Bormar honódin decóttu ói no fare. En hoiyóre ze honó uggwá koum decóttu ói no fare buli hoi kanunor mazé leká asé. Hétolla buli naki tuáñra yó fura mani Bormar decóttu ói no fariba de yíanolla buli Rohingya koumor de asé gus mari dódde. Toi tuáñra Rohingya koumor activity goródde ekkána gorí dahá diyé na. 2012 mazé Arkanor mazé, Yakhain BNA side or mazé, endilla yá lamar mikká, uor mikká, engori kotole am genocide goijjé de. Genocide gorí baade kessú gorí no faro, Mogoré rukí no faro, Bormar hókumotoré rukí no faro, ekkán duniyar matár mazé habos fáçattu tulí no faro, tuáñra yá yó borabor accíla Rohingyar activist. Baade manúic únoré yéloti doriyar hañsar mazé, baára doriyar hañsar mazé, telfalor sole tháni di diyó, sáni di diyó, ore de asé thambur tole raikké de. Ho bosór guzori giyé goi. Iín hotótor tuangor ókkol. Uggwá aikkafor tuangor manúic, Mondu, Yátoba Busidong hoó, yátoba Mondu hoó, fura mani farailla tíya di no faribó, edún tiya foicá, edún sompotti. Ettór tuañgorola manúic, ettór kumpani ókkol ína. Ínoré hoçé ainné dé, doriyar hañsar mazé telfalor tola aní raikké dé, ho bosór óiye. Jinosaid hoó dé íba. Ze planning eto ho mehénnot goríyoré, Ruáingga koumoré zeilla niki 2012 mazé planning goríyoré, duwá uggúa maiyafuar dase bahana lagai misá elzam lagaiyóre fura dase Arkanor saitwer, saitwer lawar mikká, uor mikká, ziín niki mein mein cóor accíl, manúic únoré mein mein tuáñgor, Ruáinggar gujja ziín accíl, iínoré bahana yían lagaiyóre beggúnoré ekkuare foóir miskin banai doriyar hañsar mazé aijjé dé. Tuáñra ekkán kes honó zagat tulí faijjíla né? Endilla tuáñra mazé mazé lekó, hóde de asé Kofi Annan komicone, hóde de asé beggín thík gorí dito, íba hóde thík goríbo de hoói faijjé de, ARSA ílla hoijjé de. Ó begairot ókkol, 2014 mazé Tensingor hókumot aiyóre ki hoiyé? Duniyaré elan gorí. Guccá uçér né mor bái. Elómdar bái hísabe hóraf hotá no hoiddé dé. Toi duniyaré ki hoiyé dé, iín baár decóitta manúic, tuáñra zattú mone hoó te loi zagói, iín añár decóitta noó. Eén hoiyóre duniyaré elan gorí diyé, Ruáingga koum ínolla. Kessú gorí faijjíla né? 2017 mazé, 2016 mazé kiyólla Arkan Ruáingga Salvation Army mukabela cúru goijjé dé? Planning beggín de asé, ítara buzí faijjé dé, hétolla bóli hákikotoré zani faijjé dé. 2018 mazé, 2017 ahéri ahéri, óde óde, zibá aikka hom mazé planning goijjíl, éilla planning loiyóre beggún Ruáinggaré de asé giyat dóla félaibo dé, hétolla bóli ítara planning íba cúru goríyoré mara cúru goijjé dé. Kofi Annanor komishonoré Aung San Suu Kyi ye ki hoiyé dé nizor muke foóra giyói. Ruáingga hoi nam noloibi, Ruáingga hoiyóre nam habosor mazé nolekibi. Tor komishon zai faribó. Ruáingga hoi hoi no faribi, Ruáingga noó, añár decóitta noó. Iín de asé baár decóitta manúic. Yián hoiyó no faribi, lekiyó no faribi. Te motta Kofi Annane ki háisala ki andar sam goittó dé né? Naki théngor sam goittó dé? Afsus. Yián hoitó saidde mor bái, endilla ham no gorá foré to. Tuñí uggúa buzó de manúic ói baade, iín ki lekódde? 2016 mazé zodi Arkan Rohingya Salvation Army ibá no goittó bóli, ICC r muúntu zaiyóre, aññí Rohingyar broker president en hoi fotó mari faittí né? Endilla ibá e zodi 2016 mazé zodi Arkan Rohingya Salvation Army e no maittó, ICC kuthor muúntu zaiyóre fotó mari faittí né? Korim Khan loiyóre hotá hoi faittí né? Endilla de asé, ICJ r kuthor de asé, ukil ókkol loi hotá hoi faittí né? Fotó mari faittí né? Iínor baza baza zeto kes duniyar mazé kúli giyé gorór, untú habos farakkán loi zaiyóre óre Argentinat golai diyé, zodde honó hóbor udda nai dibo. Kiyólla tui diyé de tolla. ARSA r matahate zeilla niki ICJ de ICC mazé giyélla zaito bóli, ér yó ham óito. Kusát óiye de, etolla. Afsus. Allaye tuáñrare buzíbolla toufik douk. Ar zodi buzíbolla hedayotor rasta bon ói dite gele, Allar faisala Allaye goribo deri. Duniyar mazé, en thaimor mazé, Arkanor mazé, honó uggúa maa boin ain de asé, nizor farar mazé, nizor górot uddá tái no farer. Yíayo de asé, Rohingyar duáñlare hótom goríbolla arzu no furadde. Yar age 250 community loi miliyóre de asé mari sailó. Yar age Zero Point ot de asé 4800 Rohingyare mari félaibolla RSO re lagai diyóre joint statement mailló. RSO r ata Zero Point or manúic cúno fúrai félailó. Baade de asé ARSA r fiçor uore de asé háñde elzam lagai diyé, yó mari sailó kes kuthor mazé. Tuáñrar habos ín honikka fori tori saiyé né? Viewer hozon óiye ín din sailá né honó? Afsus, duniyar mazé. No matito sai né, no hoito sai né. E tuáñrar hotá loi, tuáñrar leká ín loi buzí no faridde. Afsus, ki afsusor hotá duniyar mazé mor bái. Endilla, endilla ekkán begairot añára Rohingya koumor uore asé, activist buli hoiyóre. Allaye ziyata raikké yián to hoito no farir, Allar hukum. Noite ehén thaimor mazé, Arkanor mazé honó Rohingyar bac, ítara kanun uddá banai félaiye lo, Mog ókkole. Mogor dec buli hoiyóre. Sese Mogor dec bos. Ar honó zat tái no faribo. Endilla hoiyóre Rakita Lengzing banai félaiye. Fottín dekóddo no ne, nese luingi de asé, Mogor Riport ókkol házinna beinna no óite lekoyar mazé, Twitteror mazé hóbor tuledde, Ruáingalla lekaleki goredde sirif de ezzona. Fottí din tuledde ín dekódde no sóge. Hondilla zulum Moge añáráre goredde. Zaga yíanor mazé Arkanor Bormá koume de asé eri di giyé goi. Kiyá? ARSA ye de asé 2016 mariyóre ítarare lese fiçe bera félaiye kes loi. 2012 mazé goijjíl de íba honó fathi honó accíl né honó yá? Yá náki giya wa tuáñra uggúa dila diba accíl de Bangladecóre kule. Yá honó mikkár mazé habos fara to honó zindigi tuli no faro. Honókkan keñca mari no faro Ruáingalla buli hoiyó honó zagar mazé. Honíkkar mazé Ruáingar lidar buli hoiyó tuáñrare no doraha, no domata. Aziya 2016 mazé aiyóre ARSA ye edin mehénnot goríyore, edin planning loiyóre de asé, policy loiyóre de asé gorí, Bormar hókumotóre de asé. Fundor gú de asé, añçu añçu gorí fela hoóde endilla gorí felaiyé. Búl fani hábar. Fura duniyar agamata. Íinor dóre Arkanoré eri diyóre Mogoré di giyé goi. Abar Mogé zulum gorér. Kiyá kes Mogor uore uçé fán. Mog to añárar main personal ducmon óilde Mog. Te beggín Mogor uore aiyér de, hottín dekódde no né, Mogé gorédde añáráre yá, Arkanot táito no dedde no né. Ar lakh uddá manúic no rakédde no né. Aikká holla manúic mikká asé de íinoré hoilla zulum gorédde hoi faredde no né. Endilla uore mikká asé de íinoré nizor górot, nizor fara zaito no dedde hoi faredde no né. Hé zagar mazé honó belu sára, honó thíkana sára, honó zimmadar sára óiye de koum íba. Kemor mazé aziya 8 bosór óiye, tui eçé pousor mazé leikkódde no uottú. Aziya kes kúille de hoóde ICJ r mazé 5 bosóror uore ói giyé goi, 5 bosór ói giyé goi. No Ruáingga koumoré de asé save gorí, giya gorí farer, save zone di farer, no de asé Ruáingga koumoré hefazot gorí farer, no de asé hoóde professional meca diyé, meca zin niki ICJ ttu diyé, iín hoóde Bormar hókumote no maner. Iín mozin ham no gorér. Hétolla duniyar kut háñsari uddá de asé, tuáñ mani Ruáingga koumoré ki gorí no faror, save di no faror, save gorí no faror, hefazot gorí no faror. En hoiyóre ítarar uddá attack gorí leikkódde no né. Hé zagar mazé aziya to 8 bosór ói giyé goi Ruáingga koum. Aikká fomma de refugee boinne de ho bosór óiye goni toni sa, 2012 óite 2025 foijjonto ho bosór óiye yíano goni sa. Kessú gorí faron né, hone duniyai kessú gorí der né? Duniyai online or mazé giyé de yían dekódde no né? Duniyai zin law banaiyé, ze law re tuáñra bisar dor, law íba ede asé, refugee ola maincé decítta maincór dec loi féledde, ére sáat dedde ín no dehón niki, pablik mari féledde ín no dehón niki sóge? Ítararé bisar di diyóre statement lekódde córom torom no lage? Aziya ze fatiye, Arkan Rohingya Salvation Army ye, házinna beinna jan der, házinna beinna ducmon loi mukabela gorér, Mog failiye marer, military failiye marer. Ére hon hísabe duniyar muúntu sóbut goittó sódde, Arkan Rohingya Salvation Army, éilla aró fati asé, zinda asé, military loi milla. Añára to sóge dekkí de, RSO hoó de íba uggúa ena mille de. Military loi, ar uggúa ítara no dekí. Hé zagar mazé beggúnoré ekkuare Rohingyar criminal group military loi join óiye, military planning loi loi Rohingya koumoré Arkanottu dóngco gorédde, ín hon ahol loi, hon bekaritte hotá ín lekódde bái. Endilla ducmoni gorá no foré to. Allaré dhoor aiccé na? Yuruf giyós goi buli no mori no tábi. Eçe endilla Yurufot zaiyóre aró yar age hotó to tuáñrattú aró dhoóñr sai mori giyé de monot asé né? Ín kiyal goris. Moot zetúnot aibó, étunot zagói foribó. Éttor mazé abadul abad kiyamot aiyé fán zulúm hátot táa foribó. Ínor sóza kiyamot baade de asé. Koume zodi maf no dódde gile, jahannamor tolar mazé munafekor ziyán niki jahannam asé tola, yíanor mazé furatot táa foribó, ín kiyal goris. Kiyólla tuáñrattú de asé Yurufot zaiyóre Islami zin niki hotábattiri asé, kaida kanun asé, Kuranor hádisor hotá ókkol asé, ín tuáñra bilkúl félai di félaiyó. Sirif tuáñra de asé politically de Rohingya koumor activist buli hoi hoi, Inglicor fise fise, lal samarar fise fise duñrat táikko de, tuáñra ínoré eri félaiyó de. Afsús, Allaye hédayot douk, tuáñrare aijjó dua gorir, zodi no dóti gile, Allar icca, Allaye ziyán goríbo, yían zoldi goríbo buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.